pesan oleh-oleh Bali. jalan-jalannya. Sampai ketemu di hari yang indah.